les deux glaives, 11e et 12e siècle. L'absolution. Un vieux moine à l'œil cave, aux lèvres ascétiques, muet, tel qu'un spectre en ce monde oublié, vêtu de laine blanche, en sa stalle ployée, tient sa croix pectorale entre ses doigts éthiques. Sur la face amaigrie, sur le front blafard, tout ce corps épuisé que la tombe réclame, éclate la vigueur immortelle de l'âme. Un indomptable orgueil dort dans ce froid regard. Le souci d'un pouvoir immense et légitime l'enveloppe. Il se sent rigide, dur, haï. Il est tel que Moïse, après le Sinaï, triste jusqu'à la mort de sa tâche sublime. Rongé du même feu, sombre du même ennui, il savoure à la fois sa gloire et son supplice, et couvre l'univers d'un pan de son cilice. Ce moine croit, il sait que le monde est à lui. Son siècle étant féroce et violent, mais lâche, ayant moins de soucis du ciel que de l'enfer, il ne le mène point par la corde et le fer. Sa malédiction frappe mieux que la hache. Seul, outragé, proscrit, errant au fond des bois, il parle, et tout se tait. Les fronts deviennent pâles. Il sèche avec un mot les sources baptismales et fait hors du tombeau blanchir les eaux des rois. La salle est large et basse, les jours terne l'éclair. Au dehors, neige et vent heurtent les durs vitraux. Le silence au-dedans, où, sur 11 escabeaux, les prélats sont assis en rang mi-circulaire. Ceux-ci, sous un étroit capuchon rouge et noir, et leurs robes couvrant leurs souliers jusqu'aux pointes, immobiles, les yeux fixes et les mains jointes, semblent ne rien entendre et semblent ne rien voir. Avec ses longs cheveux où l'épine est mêlée, de l'arbre de la croix, la plaie ouverte au flanc, fantôme douloureux, tout roide et tout sanglant, Jésus étend les bras sur la morne assemblée. Tête et pieds nus, un homme est là, sur les genoux, transi, le dos courbé, pâle d'ignominie. Ce cerf est un César venu des Germanies, l'empereur dont les rois très chrétiens sont jaloux. Sans dague et sans aubert, la chevelure rase, avilissant sa race autant que ses aïeux, ce chef des braves gît, les larmes dans les yeux, sous le pied monacal qu'il baise et qu'il écrase. Et César porte envie au pâtre obscur des monts, qui, de haillons vêtus, sans battre son cœur libre, et l'air du vaste ciel où son chant monte et vibre, retremper sa vigueur et gonfler ses poumons. Saint-Père, j'ai péché, dit-il d'une voix haute. J'ai pris une lueur de l'enfer pour flambeau. J'ai profané la crosse et j'ai souillé l'anneau. Saint-Père, j'ai péché par ma très grande faute. J'ai cru, l'épée au poing et le globe en ma main, et d'un geste réglant les nations soumises, que les choses de Dieu m'étaient aussi permises. Diable, pour me perdre, a frayé mon chemin. J'eusse mieux fait, était mon attache charnelle, et le mauvais orgueil d'envahir mes voisins, d'aller vers l'Orient chasser les Sarrasins, qui font tourner ma âme sur la tombe éternelle. J'ai perjuré ma foi, j'ai menti grandement, quand j'ai donné parole au siège apostolique, mais par l'incorruptible et céleste relique, par le vrai bois du Christ, je tiendrai mon serment. Saint-Père, me voici comme je vins au monde, faible et nu, devant toi, mon juge et mon recours. J'ai prié sans relâche et jeûné 4 jours. Je me suis repenti, guéri ma lèpre immonde. Roi des âmes, vicaire infaillible de Dieu, toi qui gardes les clés de la béatitude, si l'expiation soufferte est assez rude, grâce, sauve ma chair et mon âme du feu. Et le César, heurtant les dalles de la tête, baise les pieds du moine et reste prosterné. L'autre le laisse faire et dit « Sois pardonné ».
La majesté du siège unique est satisfaite. Ce n'est point devant l'homme impuissant, faible et vieux, que l'empereur armé du glaive s'humilie. C'est au pied de celui qui lit et qui délie, tant que vivra la terre et que luiront les cieux. Va donc, souviens-toi de l'heure où, dans sa force, ta haute nef heurta l'inébranlable écueil. Souviens-toi, chêne altier, tranché dans ton orgueil, qu'une cendre inféconde emplissait ton écorce. Va, je t'absous au nom du Père, au nom du Fils et de l'Esprit. César se relève et salue. Il sort. Un flot de honte à son front pâle afflue. Et le moine humblement baise son crucifix.